Umysł umie obraz pełen treści zmieścić w rym, co lśni się i szeleści fajerwerkiem wrzącej opowieści. Popatrz księgę otworzywszy, jak się czcionek czerń roziskrzy wyobrażeń tłum najwyrazistszy. Najprzód w trwodze sejmująca sala pospolite ruszenie uchwala, potem zwala się kozacka fala, przed tą falą stają tamą król z ojczyzny panoramą, jak portretu królewskiego ramą. Czarna zbroja, purpurowa wstęga, w tęgiej dłoni lśni się szpada tęga. Na potęgę wali się potęga, już w galopie chłop przy chłopie, już marsparska o koń kopie, niesłychana impreza w Europie. Bokiem jazda ścina się szlachetna, dziarskie chamstwo gna szlachetność świetna, środkiem huczy dział ognistych Etna, jak rytm ścisły w heksametrze działa, suną metr po metrze, orząc grzmotem ziemię i powietrze. Jak na Tatry straszne biją wiatry, włócznie ostre jak nos Kleopatry, przebijają wroga w sposób łatwy, wulkan strasznie siarką kicha, parka duszę w otchłań spycha, odrywając usta od kielicha. Ty, co widzisz tłum splątanych szyków, wiedz, że to za sprawą czasowników, spiętych mocą retorycznych chwytów, epitety i przerzutnie zmysły twoje biją butnie, dzwoniąc w nie tak jak w stostrunne lutnie. Księga parzy, pali, dymi, strzela i uderza na nieprzyjaciela, a to wszystko dzieło Samuela w czas niedoszłej katastrofy, słysząc dział i dzitki lofy, poprzedzierzgał chówce w ostre strofy. Samuelu, żywi mnie otucha, póki lśni jutrzenka złotorucha, póki w czasie suszy szosa sucha, póki też wciąż chrząszcz brzmi w trzcinie, słynąć będzie twoje imię w złotogrzywym i stugębnym rymie. A tymczasem niechajże mnie wspiera duch twój wzniosły i złota litera, co metafor niebo mi otwiera, jak twych laurów szemrzą bluszcze, niech mych rytmów potok pluszcze przez polszczyzny rozkrzewioną puszczę.